Seigneur mon Dieu, Père bien-aimé, Créateur de toutes choses visibles et invisibles, en ce matin qui se lève devant mes yeux comme un don renouvelé de ta grâce, je viens en ta présence avec un cœur profondément reconnaissant. Avant que le soleil ne se lève tout à fait et que le monde ne s'éveille à ses nombreuses courses, je veux, Seigneur, me recueillir dans tes bras, dans le silence et la révérence, pour te dire merci. Merci pour le don de la vie, pour le souffle de ton esprit qui me donne une fois de plus le privilège d'ouvrir les yeux et de contempler le précieux cadeau d'un nouveau jour. Chaque matin, Père, est un rappel de ton amour qui ne cesse jamais, de ta bonté qui se renouvelle, de ta fidélité qui ne faillit pas. Comme le dit ta parole, les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées, ses compassions ne sont pas à leur terme. Elles se renouvellent chaque matin. Grande est ta fidélité. Lamentation 3:22 à 3:23. Et ce matin, Seigneur, c'est précisément sur cela que je veux m'appuyer. Sur la certitude de ton amour qui me soutient, de ta fidélité qui me garde, de ta miséricorde qui me couvre et me relève. Mon cœur, Seigneur, déborde de gratitude pour tout ce que tu es, pour tout ce que tu as fait et pour tout ce que tu feras encore dans ma vie. Je sais que beaucoup se sont réveillés ce matin avec des douleurs dans l'âme, sous le poids des luttes, avec des larmes cachées dans l'oreiller. Mais moi, Père, je choisis en cet instant de lever mes yeux vers toi et de déclarer « Béni soit ton nom, Seigneur, pour ce nouveau commencement, pour cette nouvelle opportunité de vivre, d'aimer, d'apprendre, de grandir, de servir. Qu'il est doux de sentir, ô Dieu, la fraîcheur de ta création au lever du jour. Le chant des oiseaux, le murmure du vent, la lumière douce de l'aube. Tout annonce ta gloire, tout proclame l'œuvre de tes mains. Et moi, ta créature, je me prosterne en adoration, en reconnaissance, en humble gratitude. Car rien ne m'est dû, Seigneur. Tout est don, tout est grâce, tout vient de toi, Père bien-aimé. Aujourd'hui, avant que les responsabilités ne m'absorbent, avant que les préoccupations ne tentent de voler ma paix, je choisis de commencer ce jour à tes pieds. Je choisis de livrer mon cœur à toi, d'ouvrir mon âme devant ton trône de grâce et de dire « Prends, Seigneur, ma vie. Prends mon être, mes pensées, mes paroles, mes gestes, mes pas. Je veux que tout en moi, aujourd'hui, soit une louange à ton nom, une expression de ton amour dans le monde. Ô Dieu, quelle beauté il y a simplement à reconnaître que tu es avec moi, que je ne marche pas seul, que je ne combats pas seul, que je n'affronte pas les heures de ce jour avec mes forces limitées, mais avec la force de ton esprit qui me revêt, me fortifie, me guide. Cela me console, Seigneur. Cela me donne du courage, cela me donne de l'espérance, car je sais, tu es plus grand en moi que tout ce qui pourrait se lever contre moi au cours de cette journée. Et c'est pourquoi dans cette prière du matin, mon cœur s'élève en louange. Louange pour ce jour nouveau qui naît comme un champ ouvert devant moi, prêt à être semé de bonnes paroles, de gestes de bonté, d'actes d'amour. Louange parce que tu me renouvelles et me donnes une nouvelle chance de recommencer, de redresser des chemins tortueux, de refaire des choix, de marcher dans la lumière et la vérité. Louange parce que toi, Seigneur, tu es le Dieu présent, le Dieu fidèle, le Dieu qui ne se lasse pas d'aimer. Seigneur, en cet instant de recueillement, je veux aussi faire taire les voix du monde pour entendre ta voix. Je veux ouvrir les oreilles de mon âme au murmure de ton esprit. Je veux faire taire le bruit de l'inquiétude pour écouter la douce mélodie de ta volonté. Apprends-moi, Père, à commencer la journée ainsi, en paix avec toi, en paix avec moi-même, en paix avec ceux qui m'entourent. Car je sais que si le jour commence avec toi, tout le reste s'ordonne, tout le reste s'ajuste, tout le reste trouve un sens. Je te loue, mon Dieu, pour le don de la vie. Combien, ce matin, n'ont pas pu voir la lumière du soleil, n'ont pas pu sentir l'air frais du matin, n'ont pas pu embrasser leurs proches. Et moi je suis ici, vivant par ta grâce, soutenu par ton amour. Que jamais, Seigneur, je ne perde de vue le prix inestimable qu'est de vivre un nouveau jour en ta présence. Que je n'oublie jamais que chaque battement de mon cœur est un cadeau, chaque respiration une preuve de ta sollicitude, chaque aurore un témoignage de ta miséricorde.
Père bien-aimé, je veux commencer ce jour en déclarant: Tu es mon Dieu, tu es mon rocher, tu es mon abri sûr. Que les vents soufflent, que les tempêtes viennent, que les défis se présentent, je sais qu'en toi je suis en sécurité. Tu es mon refuge, ma forteresse, le Dieu en qui je me confie. Comme l'a dit le psalmiste, le matin, Éternel, tu entends ma voix. Le matin je me tourne vers toi et j'attends. Psaume 5.3. C'est ainsi que je fais maintenant, Seigneur. J'élève ma voix vers toi et j'attends. J'attends toi. J'attends ta bonté. J'attends ton agir. Merci, Seigneur, pour les petites choses qui passent si souvent inaperçues, pour la nourriture que j'ai, pour la maison qui m'abrite, pour les personnes que tu as placées dans ma vie, pour le travail de mes mains, pour les dons que tu m'as accordés. Merci pour les leçons d'hier, pour les opportunités d'aujourd'hui et pour les promesses de demain. Tout vient de toi, tout est à toi, tout est pour ta gloire. En ce matin, Père bien-aimé, je te demande, prépare mon cœur pour ce jour. Fais de moi un instrument de ta paix, un reflet de ta lumière, une semence de ton amour dans le sol fertile de la vie. Que chacune de mes paroles soit assaisonnée de grâce, que chacun de mes regards soit rempli de compassion, que chacun de mes gestes soit empreint de bonté, que je puisse, en ce jour, être sel et lumière, être une réponse à la prière de quelqu'un, être un canal de tes bénédictions, être un témoignage vivant que tu es Dieu et qu'en toi, il y a de l'espérance. Conduis-moi, Seigneur, en tout ce que je ferai. Dirige mes pensées, inspire mes rêves, affermis mes pas. Que je ne marche pas sur des chemins de tromperie, que je ne m'éloigne pas de ta vérité, que je ne me perde pas dans les distractions du monde. Garde-moi, Père, des dangers visibles et invisibles. Délivre-moi de tout piège du mal, de tout filet caché, de toute chute inattendue. Que ta main puissante soit sur moi et que ton esprit me guide dans la droiture. Aide-moi, Seigneur, à être patient devant les difficultés, à être fort dans les épreuves, à être doux face aux offenses, à être humble dans les réussites. Que je puisse, en ce jour, vivre d'une manière digne de ta grâce et qu'à la fin de cette journée, je puisse poser ma tête sur l'oreiller et dire: aujourd'hui j'ai vécu pour ta gloire. Aujourd'hui, Seigneur, j'ai été à toi. Aujourd'hui, Seigneur, je t'ai servi. Aujourd'hui, Seigneur, j'ai marché avec toi. Merci, Père, parce qu'en ce matin, ta voix m'appelle, ta main me soutient, ta présence m'enveloppe. Que jamais je ne commence un jour sans m'être d'abord remis à toi, sans m'être d'abord recueilli en ta présence, sans t'avoir dit: je t'aime, Seigneur, je te fais confiance, je dépends de toi, car c'est en toi, et en toi seul, que je trouve la raison de mon existence, la paix de mon cœur, la force de mon esprit. Reçois, Seigneur, cette prière du matin comme un parfum agréable devant ton trône. Reçois ma louange, ma gratitude, mon cri, que ce soit le commencement d'une journée fructueuse en ta présence, que ce dialogue avec toi se poursuive au fil des heures, que je marche avec toi dans chaque décision, que je t'honore dans chaque attitude, que je te glorifie dans chaque pensée, et que, en ouvrant les yeux sur ce nouveau jour, en posant les pieds sur la terre, je me souvienne, c'est le jour que l'Éternel a fait. Réjouissons-nous et soyons dans l'allégresse en lui. Psaume 118, 24. Amen, Seigneur. Amen. Seigneur mon Dieu, Père de miséricorde infinie et de grâce incommensurable, en ce matin qui se lève devant mes yeux et réchauffe doucement la terre de la lumière de ton amour, je me présente de nouveau devant toi. Je viens, Seigneur, non seulement pour te remercier pour le don de la vie, mais pour ouvrir mon cœur dans la vérité, pour dépouiller mon âme de tout masque, de toute résistance, de toute vanité, et me tenir nu devant toi, avec sincérité et humilité, car je sais que rien ne t'est caché. Avant que le mot n'arrive à ma bouche, tu le connais déjà. Avant que je forme ma pensée, tu l'as déjà sondé en profondeur. C'est pourquoi, en ce matin, je viens, Seigneur, comme le fils prodigue qui retourne à la maison. Je viens car il n'y a pas d'autre endroit où trouver le repos, pas d'autre refuge que ton cœur compatissant. Père, je viens confesser mes fautes, mes péchés,
mes omissions, mes égarements. Combien de fois, Seigneur, mes yeux se sont détournés de ta lumière et ont recherché les ombres de ma propre volonté. Combien de fois ma langue a prononcé des paroles qui ont blessé, qui ont jugé, qui n'ont pas édifié. Combien de fois, Seigneur, mes pensées se sont remplies d'orgueil, d'envie, d'impatience. Et combien de fois mes mains, créées pour servir et bénir, sont restées croisées dans l'inaction ou se sont levées dans des gestes qui ne t'ont pas honoré. Ô Dieu, toi qui es saint, toi qui es pur, toi qui es amour, je reconnais, j'ai péché contre toi. Comme l'a dit le psalmiste, contre toi seul j'ai péché, et j'ai fait ce qui est mal à tes yeux. Psaume 51, verset 4. C'est pourquoi je te supplie, aie pitié de moi, Seigneur. Lave-moi de mon péché, purifie-moi de toute iniquité. En ce matin, Seigneur, je ne veux pas seulement demander ton pardon comme quelqu'un qui répète des paroles vides. Je veux vraiment sentir le poids de ce que j'ai fait. Je veux pleurer à tes pieds pour mon ingratitude, pour ma froideur, pour les fois où j'ai méprisé ton amour et tes avertissements. Je veux que mon repentir soit sincère, profond, véritable, suscité par ton esprit en moi. Je ne veux plus cacher ce que je suis, ni tenter de me justifier devant toi. Tu es le Dieu qui voit l'intime, qui connaît les intentions les plus secrètes, qui sonde les pensées et le cœur. Et que vois-tu en moi, Seigneur? Vois-tu un cœur partagé? Vois-tu une âme lasse de lutter contre elle-même? Vois-tu un fils qui aspire à retrouver tes bras? Alors, Père, reçois-moi pour l'amour de ton nom. Je confesse devant toi, mon Dieu, je n'ai aucun mérite propre. Je n'ai pas d'œuvre qui pourrait me justifier. Je n'ai rien en moi qui puisse me rendre digne de ta grâce. Si aujourd'hui je respire, si aujourd'hui je peux me lever et prier, c'est parce que ta miséricorde me soutient. Si aujourd'hui je peux plier les genoux et t'appeler Père, c'est parce que ton amour a été plus fort que ma rébellion. Comme le dit ta parole, si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et pour nous purifier de toute iniquité. Première épître de Jean, chapitre 1, verset 9. C'est sur cette promesse que je m'appuie, Seigneur. Je crois en ta fidélité. Je crois en ta justice. Je crois en la puissance restauratrice de ton pardon. Père bien-aimé, que mon repentir ne soit pas seulement en parole, mais en acte. Que mon cœur soit véritablement brisé et contrit, car tu ne méprises pas un cœur brisé et contrit. Psaume 51, verset 17. Je veux que ma vie en ce jour soit différente. Que chaque décision que je prendrai soit marquée par le désir de te plaire. Que chacun de mes pas soit un pas vers ta volonté. Que ton esprit me façonne, me forme, me transforme de l'intérieur. Je ne veux plus marcher selon les désirs de la chair. Je ne veux plus être dominé par les vieilles habitudes, les vieux péchés, les vices de l'âme. Délivre-moi, Seigneur, des pièges que moi-même j'ai construits, des chaînes qui me retiennent au passé, des liens invisibles qui m'éloignent de toi. Ô Dieu de compassion, pardonne les moments où j'ai murmuré au lieu de te louer, où j'ai critiqué au lieu de prier, où j'ai jugé au lieu d'aimer. Pardonne les paroles précipitées, les pensées impures, les attitudes égoïstes. Pardonne les péchés cachés, ceux que je ne vois même pas moi-même, mais que ton regard saint découvre et révèle. Sonde-moi, Seigneur, et connais mon cœur. Éprouve-moi, et connais mes pensées. Regarde si je suis sur une mauvaise voie, et conduis-moi sur la voie de l'éternité. Psaume 139, versets 23 et 24. Ne permets pas que je me trompe moi-même. Donne-moi de la clarté, donne-moi de la lumière, donne-moi du courage pour affronter ce qui doit être changé. Seigneur, en ce jour qui commence, je te remets mes fardeaux, les fardeaux du péché, de la culpabilité, de la honte, du remords. Je les dépose au pied de la croix, là où ton Fils Jésus, l'agneau sans défaut, a versé son sang précieux pour moi. Je te remercie, Père, car je sais que le prix a déjà été payé, que la dette a déjà été effacée, que la condamnation a déjà été annulée. En Christ, je suis pardonné. En Christ, je suis justifié. En Christ, je suis une nouvelle créature. Comme le dit ta parole. Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées. Voici, toutes choses sont devenues nouvelles.
Deuxième épître aux Corinthiens, chapitre 5, verset 17. Seigneur, que cette nouvelle vie soit aujourd'hui une réalité en moi. Que je ne vive pas prisonnier d'hier, mais que j'avance vers ce qui est devant, en m'appuyant sur ton pouvoir de restaurer. Que ton Saint-Esprit, ô Dieu, me convainque de péché, de justice et de jugement. Qu'il me montre ce que je dois changer, qu'il me fortifie pour vaincre les tentations, qu'il me console lorsque le poids du repentir me fera pleurer. Que ton esprit me rappelle, tout au long de la journée, ta grâce qui relève, ton amour qui ne renonce jamais, ta main qui soutient. Je reconnais, sans toi, Seigneur, je ne suis rien. Sans toi, je ne peux rien faire. Je dépends de toi pour tout, pour avoir de la force, pour avoir du courage, pour avoir la paix, pour avoir la vraie joie. Père, aide-moi à laisser derrière moi les habitudes qui attristent ton cœur. Donne-moi un cœur nouveau, un cœur sensible à ta voix, un cœur qui aime ce que tu aimes et rejette ce que tu rejettes. Comme David a prié, je prie aussi ce matin. Ô Dieu, crée en moi un cœur pur, renouvelle en moi un esprit bien disposé. Psaume 51, verset 10. Ne me rejette pas loin de ta face, Seigneur. Ne retire pas de moi ton Esprit Saint. Au contraire, rends-moi la joie de ton salut et soutiens-moi par un esprit de bonne volonté. Que tout au long de ce jour, Seigneur, je puisse marcher le cœur léger, libéré du poids de la culpabilité, lavé par ton pardon, renouvelé par ta grâce. Que je puisse regarder les gens dans les yeux et leur offrir le même pardon que j'ai reçu, étendre la même miséricorde qui m'a atteint. Que le repentir sincère transforme non seulement ma relation avec toi, mais aussi avec mon prochain. Que je sois plus patient, plus doux, plus compréhensif, plus disposé à aimer, plus prêt à servir. Père bien-aimé, que ton pardon soit aujourd'hui le fondement sur lequel je bâtis ce nouveau jour. Que nulle accusation de l'ennemi ne trouve place dans mon esprit, car je sais qu'en Christ, j'ai déjà été libéré de toute condamnation. Comme le dit ta parole, il n'y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Épître aux Romains, chapitre 8, verset 1. Que cette vérité résonne dans mon cœur tout au long des heures, qu'elle soit mon bouclier contre les flèches de la culpabilité, qu'elle soit la lampe qui éclaire mon chemin. Merci Seigneur, car tu es le Dieu qui pardonne, le Dieu qui, voyant le Fils prodigue de loin, court à sa rencontre, l'embrasse, le couvre de baisers et le rétablit dans la dignité de fils bien-aimé. Que je n'oublie jamais que ton amour est plus grand que mon péché, que ta grâce est plus puissante que ma faute, que ton pardon est plus profond que toute culpabilité. Apprends-moi à vivre, dès aujourd'hui, comme quelqu'un que tu as restauré. Que les marques du passé servent seulement de souvenir de ton pouvoir de transformation, et non de chaîne pour me retenir. Et en ce matin, Seigneur, je me lève dans la force de ton pardon. Je recommence dans la lumière de ta grâce. J'avance dans la certitude de ton amour. Que ton esprit me guide, que ta main me soutienne, que ta présence m'accompagne à chaque pas, et qu'à la fin de ce jour je puisse regarder en arrière et voir, oui, Seigneur, aujourd'hui, j'ai marché avec toi. Aujourd'hui j'ai cherché à te plaire. Aujourd'hui j'ai vécu pour ta gloire. Ainsi je prie, le cœur contrit et plein d'espérance, au nom précieux de Jésus. Amen. Amen. Seigneur mon Dieu, Père de lumière et de toute sagesse, en ce matin qui s'ouvre devant moi comme un champ encore intact, je me tiens à nouveau devant ta présence sainte et aimante, avec un cœur soumis et une âme assoiffée de toi. Après t'avoir remercié pour le don de la vie et avoir confessé avec sincérité mes fautes devant toi, je viens maintenant, Seigneur, te supplier, couvre-moi de ta protection en ce nouveau jour. Guide mes pas de ta main puissante, revêt-moi de ta sagesse et accorde-moi la direction pour chaque tâche, pour chaque décision, pour chaque parole qui sortira de mes lèvres. Je sais, Seigneur, que sans toi je ne peux rien faire. Je sais que mon intelligence est limitée, que mes forces sont fragiles, que mes intentions, aussi nobles soient-elles, se perdent si elles ne sont pas dirigées par toi. C'est pourquoi, en ce matin, je te crie, viens, Seigneur, prends la barre de ma vie, conduis-moi sur les sentiers de ta justice. Que mes chemins aujourd'hui ne soient pas guidés par mes impulsions, par mes émotions, mais par ta volonté parfaite. Père bien-aimé,
alors que les premiers rayons du soleil réchauffent la terre et annoncent le début du jour, je lève les yeux vers les hauteurs et je déclare: c'est toi mon bouclier, c'est toi ma forteresse, c'est toi ma tour sûre. Protège-moi, Seigneur, des pièges du mal, des dangers que je ne vois pas, des embûches cachées sur le chemin. Garde-moi des filets de l'ennemi, délivre-moi des embuscades de ceux qui trament le mal en secret. Que ton ange campe autour de moi, comme il est écrit dans ta parole. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent, et il les arrache au danger. Psaume 34, verset 7. Que ta présence, Seigneur, soit mon refuge à chaque instant. Que ton ombre soit mon abri sûr. Que ton nom soit ma défense invincible contre tout mal. Seigneur, protège non seulement ma vie, mais aussi mon foyer. Garde, ô Dieu, ma famille. Couvre de ta main chaque personne que tu m'as donnée, époux, épouse, enfants, parents, frères, tous ceux qui font partie de mon histoire et de mon cœur. Préserve-les du mal, Seigneur. Que ce jour aucun mal ne les touche, qu'aucun accident ne leur survienne, qu'aucune maladie ne les abatte. Que la paix règne dans notre foyer, que l'amour soit le lien qui nous unit, que le respect et la compréhension soient la base de notre vie ensemble. Apprends-nous à être des artisans de paix dans notre maison, à nous traiter les uns les autres avec patience, avec tendresse, avec des paroles de bénédiction. Ne permets pas, Seigneur, que l'ennemi sème des graines de discorde parmi nous, que l'orgueil nous sépare, que les rancunes s'accumulent dans nos cœurs, que ton esprit nous enseigne à pardonner, à passer par-dessus les offenses, à recommencer chaque jour avec un cœur pur et prêt à aimer. Père de bonté, je te prie aussi pour mon travail. Tu connais, Seigneur, les responsabilités qui pèsent sur mes épaules, les défis qui se dressent devant moi, les décisions que je dois prendre, les tâches qui m'attendent. Et je reconnais, je ne peux bien accomplir aucune de ces choses si je ne suis pas sous ta direction. Alors viens, Seigneur, accorde-moi la sagesse d'accomplir avec excellence ce qui m'est confié. Que je travaille comme pour toi, et non pour les hommes, comme le dit ta parole. Tout ce que vous faites, faites-le de bon cœur, comme pour le Seigneur, et non pour des hommes. Colossiens chapitre 3, verset 23. Que ma conduite au travail soit irréprochable, que mes paroles édifient, que mes actes glorifient ton nom. Délivre-moi de la tentation de murmurer, de critiquer de manière destructrice, d'agir de façon malhonnête, de la paresse, du découragement. Que je sois fidèle dans les petites choses, afin que tu me confies de grandes choses. Luc chapitre 16, verset 10. Seigneur, illumine mon esprit, afin que je prenne les bonnes décisions en ce jour. Dans chaque choix, grand ou petit, que je cherche ta direction. Que je ne sois pas précipité, que je ne sois pas guidé seulement par les apparences, que je ne me laisse pas emporter par des émotions passagères. Donne-moi du discernement, Seigneur, pour reconnaître le chemin qui te plaît. Apprends-moi à écouter davantage et à parler moins. Apprends-moi à réfléchir avant d'agir. Apprends-moi à rechercher le conseil de ta parole avant de suivre mon propre entendement. Comme le dit ton Écriture, confie-toi en l'Éternel de tout ton cœur et ne t'appuie pas sur ton intelligence. Reconnais-le dans toutes tes voies et il aplanira tes sentiers. Proverbes chapitre 3, versets 5 et 6. Je te reconnais, Seigneur, dans toutes mes voies. Guide-moi, oriente-moi, conduis-moi. Ô Dieu, je te demande aussi la sagesse dans mes relations avec les autres. Que je sois en ce jour un instrument de ta paix, un canal de ton amour. Que mon comportement reflète ta présence dans ma vie. Que je sache être aimable avec ceux qui croiseront mon chemin. Que je sache écouter avec patience, parler avec douceur, agir avec justice. Que mon cœur soit libre de toute fierté, de toute vanité, de tout sentiment de supériorité. Que je n'oublie pas qu'à tes yeux, nous sommes tous égaux, des enfants bien-aimés, dépendants de ta grâce. Aide-moi à être un bon ami, un bon collègue, un bon serviteur, un bon fils, un bon père, un bon époux, un bon frère. Que chacun de mes gestes soit marqué par la bonté, que chacune de mes paroles apporte de l'espérance, que chacun de mes actes témoigne de ton amour. Père, en ce jour qui commence, revêt-moi de ton armure, afin que je puisse résister aux mauvais jours, comme le dit ta parole.
Éphésiens chapitre 6 verset 13. Ceins mes reins de vérité. Revêt-moi de la cuirasse de la justice. Chausse mes pieds de l'ardeur à annoncer l'évangile de paix. Donne-moi le bouclier de la foi pour éteindre les traits enflammés du malin. Mets sur ma tête le casque du salut et entre mes mains l'épée de l'esprit qui est ta parole. Que je ne marche pas sans défense dans ce monde de luttes et de tentations. Que je sois attentif aux pièges de l'ennemi. Que je ne me confie pas en mes propres forces, mais dans la force de ta puissance. Seigneur, je te prie encore, garde mes yeux, qu'ils se tournent vers ce qui est pur, vers ce qui édifie, vers ce qui glorifie ton nom. Préserve-moi de regarder avec convoitise, avec jugement, avec malice. Garde mes oreilles. Qu'elles soient attentives à ce qui vient de toi, à ce qui édifie, à ce qui console, à ce qui exhorte avec amour. Préserve-moi d'écouter ce qui détruit, ce qui corrompt, ce qui sème la discorde. Garde mes lèvres. Qu'aucune parole vaine, aucun mensonge, aucune plainte, aucune insulte n'en sorte. Que ma bouche s'ouvre pour te louer, pour bénir, pour proclamer ton amour. Seigneur, garde mon cœur plus que toute autre chose, car de lui jaillissent les sources de la vie. Proverbe chapitre 4, verset 23. Que mon cœur soit pur, sincère, propre devant toi. Que ta parole y habite, ainsi que ta paix et ton amour. Que mon cœur ne se laisse pas souiller par l'envie, la rancune, l'orgueil, la colère. Que je ne me laisse pas emporter par des émotions désordonnées, mais que ton esprit soit le maître de mon être intérieur, me guidant avec douceur, avec maîtrise de soi, avec sérénité. Père, je te prie pour chaque décision que j'aurai à prendre en ce jour. Tu sais, Seigneur, les situations qui se présenteront, les dilemmes que je devrai affronter, les chemins que je devrai choisir. Donne-moi la sagesse d'en haut, la sagesse qui vient de toi, pure, pacifique, modérée, conciliante, pleine de miséricorde et de bons fruits, sans partialité et sans hypocrisie. Jacques chapitre 3 verset 17. Que cette sagesse me guide pour que mes décisions apportent la paix, favorisent le bien, donnent la vie. Aide-moi, Seigneur, à bien gérer mon temps en ce jour. Que je sache organiser mes tâches, donner priorité à ce qui est le plus important, me consacrer à ce qui a une valeur éternelle, que je ne me perde pas dans des distractions futiles, que je ne gaspille pas les heures avec ce qui n'édifie pas, que je travaille avec dévouement, que je serve avec joie, que je vive avec un but. Merci Père, car je sais que tu entends ma prière. Je sais que tu ne m'abandonnes pas, je sais que ton regard est sur moi, que tes oreilles sont attentives à mon cri. C'est pourquoi je vais confiant en ce nouveau jour, assuré de ta protection, éclairé par ta sagesse, guidé par ta main. Que ce soir, Seigneur, je puisse regarder en arrière et voir que j'ai marché selon tes voies, que j'ai honoré ton nom, que j'ai été une bénédiction là où je suis passé. Ainsi je prie, au nom précieux de Jésus, celui qui est mon berger, mon guide, mon rocher, mon Seigneur. Amen. Amen. Seigneur mon Dieu, Père de toute consolation et source inépuisable d'espérance, en ce matin où le ciel s'ouvre devant mes yeux et où la lumière du jour prend la place des ombres de la nuit, je viens à toi avec un cœur assoiffé, avec une âme désireuse de se reposer sur tes promesses éternelles. Avant que les angoisses du jour ne tentent de voler ma paix, avant que les tempêtes de la vie ne se lèvent avec leurs vents impétueux, je choisis, Seigneur, de me réfugier en toi. Je choisis d'affermir mes pas sur le roc qu'est Christ, de lever les yeux vers les hauteurs et de déclarer « Tu es mon Dieu, mon espérance sûre, ma victoire certaine, mon abri inébranlable au milieu des combats. » Père bien-aimé, combien sont nombreuses les afflictions qui nous entourent dans ce monde. Combien sont nombreux les défis, les souffrances, les peurs qui tentent d'envahir le cœur et de nous accabler du poids de l'angoisse. Mais je me souviens, Seigneur, de ta parole vivante et véritable, qui me fortifie et me soutient. Beaucoup d'afflictions atteignent le juste, mais l'Éternel l'en délivre de toutes. Psaume 34, 19. C'est à cette certitude que je m'attache ce matin. La certitude de ton secours, la confiance en ton action, la conviction que tu es le Dieu qui voit, le Dieu qui intervient, le Dieu qui n'abandonne pas ceux qui espèrent en toi. Seigneur, lorsque viendra le mauvais jour, et il vient si souvent sans prévenir,
Aide-moi à me souvenir de tes promesses. Que je me rappelle que je ne suis pas seul dans les combats, que je ne marche pas sans appui dans les vallées obscures. Tu as dit, même quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Psaume 23, 4. Et c'est cette présence, Seigneur, que je te supplie d'accorder en ce matin. Marche avec moi, reste à mes côtés, tiens ma main. Que ton esprit soit mon réconfort, que ta voix soit ma direction, que ta paix soit mon bouclier. Père d'amour, lorsque les larmes viendront, car elles viennent, inévitables, dans les moments de douleur et de perte, qu'elles trouvent en toi le mouchoir qui les essuie, les bras qui accueillent, l'étreinte qui console. Que je ne perde jamais de vue l'espérance qui est en Christ, l'espérance d'une victoire qui dépasse ce que les yeux peuvent voir, au-delà de ce que les sens peuvent percevoir. Que je vive, Seigneur, comme celui qui sait déjà que le dernier mot t'appartient, que l'histoire de ma vie est écrite par tes mains d'amour, que rien ne pourra contrecarrer tes plans pour moi. Comme le dit ta parole, car moi, je connais les projets que j'ai formés sur vous, dit l'Éternel, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et une espérance. Jérémie 29, 11. Seigneur, je crois en tes promesses. Je crois en ta parole qui dit que nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés. Romains 8, 37. Et c'est dans cette victoire que je veux marcher aujourd'hui. Non pas la victoire selon le monde, qui se mesure en conquête passagère, en applaudissements vides, en biens que le temps détruit. Mais la victoire qui vient de toi, qui est le fruit de la fidélité, de la persévérance, de la foi qui ne plie pas devant les circonstances adverses. La victoire de celui qui, même au milieu des luttes, garde les yeux fixés sur toi, l'auteur et le consommateur de notre foi. Hébreux 12, 2. Aide-moi, Seigneur, à être ferme au jour de l'épreuve. Que je ne sois pas comme la paille emportée par le vent, qui plie au premier souffle de difficulté. Que je sois comme l'arbre planté près des eaux, dont les racines plongent en profondeur et restent solides, même lorsque les vents soufflent fort. Donne-moi des racines profondes dans ta parole, des racines dans ton amour, des racines dans la certitude de ta fidélité. Que les tempêtes n'arrachent pas ma foi, que les douleurs n'éteignent pas mon espérance, que les pertes ne détruisent pas ma confiance en toi. Père chéri, je sais que dans le monde j'aurai des tribulations, car ton Fils nous l'a annoncé. Mais il a aussi dit, « Prenez courage, j'ai vaincu le monde. » Jean 16, 33. C'est pourquoi, en ce matin, je te demande, donne-moi ce courage qui vient d'en haut, ce courage qui n'est pas le fruit de mes efforts, mais de ton esprit agissant en moi. Que la certitude de la victoire de Christ m'inspire à aller de l'avant, à affronter chaque défi avec les yeux levés vers le ciel, à marcher avec la dignité de celui qui sait qu'il a été racheté à grand prix, qu'il est déjà scellé par ton amour, qu'il est déjà mis à part pour toi. Seigneur, lorsque la fatigue m'envahira, lorsque les forces me manqueront, lorsque les mains faibliront, viens et renouvelle-moi. Donne-moi des forces nouvelles, comme tu le promets dans ta parole. Mais ceux qui se confient en l'Éternel renouvellent leurs forces. Ils prennent le vol comme les aigles, ils courent et ne se lassent point, ils marchent et ne se fatiguent point. Ésaïe 40, 31. Je mets mon espérance en toi, Seigneur, je te fais confiance. Je me repose sur ta promesse de soutien et de renouveau. Relève-moi quand je tombe, soutiens-moi quand je trébuche, fortifie-moi quand je vacille. Que ce jour, ô Dieu, je vive les yeux tournés vers l'éternité. Que je ne m'attache pas aux douleurs passagères de ce monde, que je ne me laisse pas dominer par les angoisses du présent, mais que je me souvienne toujours. Il y a une couronne de justice préparée pour ceux qui t'aiment, pour ceux qui gardent la foi, pour ceux qui ne se laissent pas vaincre par le mal, mais qui vainquent le mal par le bien. Que je puisse dire, à la fin de la course, j'ai combattu le bon combat, j'ai achevé la course, j'ai gardé la foi. Deuxième épître à Timothée 4, 7. Que cela soit mon but, mon projet, mon espérance. Seigneur, aide-moi à vivre dans la certitude que rien ne pourra me séparer de ton amour. Ni la mort, ni la vie, ni les anges, ni les dominations,
ni le présent, ni l'avenir, ni les puissances, ni la hauteur, ni la profondeur, ni aucune autre créature ne pourra nous séparer de l'amour de Dieu manifesté en Jésus-Christ notre Seigneur. Romains 8, 38 à 39. Que cette vérité soit le fondement de mon cœur, l'encre de mon âme, la force qui me soutient lorsque les vagues se lèvent et menacent de m'engloutir. Père bien-aimé, donne-moi une espérance vivante, une espérance qui ne s'éteint pas face aux pertes, qui ne s'éteint pas face aux déceptions, qui ne s'éteint pas face aux douleurs. Donne-moi cette espérance qui est comme une lampe allumée dans l'obscurité, qui montre le chemin vers ton royaume, vers ton trône, vers ton étreinte. Apprends-moi à marcher chaque jour avec les yeux fixés sur Christ, mon Sauveur, mon Rédempteur, celui qui est mort pour moi, celui qui est ressuscité et qui vit, celui qui reviendra chercher les siens. Que cette espérance remplisse tout mon être, qu'elle déborde de moi et atteigne ceux qui sont autour de moi. Que ce jour, Seigneur, je sois un porteur d'espérance. Que mes lèvres prononcent des paroles de vie plutôt que des paroles de découragement. Que mes yeux voient au-delà des difficultés. Que mon cœur, rempli de ta paix, soit une source de consolation pour ceux qui souffrent. Que mon témoignage inspire la foi à ceux qui m'entourent. Que même dans les heures les plus sombres, ma vie proclame: il y a un Dieu qui règne, il y a un Dieu qui prend soin, il y a un Dieu qui aime, il y a un Dieu qui sauve. Seigneur, préserve-moi de l'incrédulité. Éloigne de moi toute tentation de laisser les déceptions de cette vie éteindre la flamme de la foi dans mon cœur. Que je ne doute jamais de ton amour, que je ne remette jamais en cause ta bonté, que je n'oublie jamais les œuvres merveilleuses que tu as déjà accomplies pour moi. Donne-moi mémoire pour me souvenir de tes œuvres. Donne-moi des yeux pour percevoir tes signes. Donne-moi un cœur sensible pour reconnaître ton action. Que je ne cesse jamais de te rendre gloire pour chaque victoire et de te chercher avec plus de ferveur dans chaque épreuve. Père d'amour, ce matin je te remets toutes mes préoccupations, toutes mes peurs, toutes mes douleurs. Je décharge sur toi tous mes soucis, car tu prends soin de moi. Première épître de Pierre 5, 7. Et je me confie en ton soin. Je me confie en ta providence. Je me confie en ton temps, en ta manière d'agir, en ta volonté parfaite. Apprends-moi à t'attendre avec patience, avec foi, avec reconnaissance. Que je ne murmure pas, que je ne me plaigne pas, que je ne désespère pas. Que je me repose dans tes bras d'amour, certain que tu es Dieu et qu'en ton temps, tu accompliras toutes choses. Merci Seigneur, car je peux commencer ce jour rempli d'espérance, non parce que les circonstances sont faciles, mais parce que ton amour est ferme, parce que ta parole est fidèle, parce que ta présence est certaine, que tout au long de cette journée, je te vois dans chaque détail, te ressente dans chaque souffle du vent, te reconnaisse dans chaque battement de mon cœur. Et qu'à la fin de ce jour, je puisse dire: jusqu'ici l'Éternel m'a secouru. Premier livre de Samuel 7, 12. Ainsi je prie avec toute ma foi et toute mon espérance, au nom saint de Jésus, mon Sauveur et mon Roi. Amen. Amen. Seigneur mon Dieu, Père éternel et glorieux, en ce matin qui se répand devant moi comme un fleuve de nouvelles opportunités, je viens une fois de plus devant ton trône avec un cœur ouvert, une âme soumise, un esprit prosterné en adoration. Après t'avoir loué pour le don de la vie, avoir confessé mes péchés avec un repentir sincère, avoir demandé ta protection, ta direction, et avoir réaffirmé mon espérance au milieu des afflictions, maintenant, Père, je veux conclure cette prière matinale par une supplication profonde. Prends ma journée, prends mon être, prends tout ce que je suis et tout ce que j'ai. Que ce jour soit à toi, entièrement à toi. Je ne veux pas commencer une seule heure, une seule minute, une seule seconde, sans d'abord tout te consacrer. Seigneur bien-aimé, mon cœur déborde de gratitude, car je sais que ta bonté a déjà préparé ce jour pour moi. Avant même que j'ouvre les yeux, tu veillais déjà sur chaque détail, planifiant chaque instant, ordonnant chacun de mes pas. Tu es le Dieu qui ne dort pas, le Dieu qui n'oublie pas, le Dieu qui veille sur ses enfants avec un amour qui ne faillit pas, qui ne se lasse pas, qui ne change pas. Et pour cela, Père, je te remercie. Merci pour la lumière de ce matin, pour l'air que je respire, pour la santé qui soutient mon corps, pour la paix que ta présence apporte à mon cœur.
Merci pour les liens d'amour qui m'unissent à ma famille, pour les amis qui m'accompagnent sur le chemin, pour ton Église qui marche à mes côtés comme un corps vivant du Christ. Merci pour le travail de mes mains, pour la provision qui vient de toi, pour les bénédictions visibles et invisibles, pour les petites joies et pour les grandes délivrances que je ne perçois même pas toujours, mais que tu accomplis en ma faveur. Père, ce matin je veux ériger un autel de gratitude au plus intime de mon être, un autel où seul ton nom soit exalté, où seule ta gloire soit reconnue, où seule ta grâce soit célébrée. Car je sais, Seigneur, que tout ce que je suis, tout ce que j'ai accompli et tout ce que j'accomplirai vient de toi. Rien ne m'est dû, tout est don, tout est cadeau de ton amour. Et c'est pour cela que je viens, Père, te remettre ce jour. Je te remets mes pensées pour qu'elles soient pures et dignes devant toi. Je te remets mes lèvres pour qu'elles prononcent des paroles qui bénissent, qui édifient, qui apportent la vie. Je te remets mes yeux pour qu'ils sachent contempler ton œuvre, reconnaître ta main dans chaque détail, rechercher ce qui est saint et fuir ce qui est vain. Je te remets mes oreilles pour qu'elles soient attentives à ta voix, sensibles aux cris du prochain, sourdes aux murmures du mal. Je te consacre, Seigneur, les œuvres de mes mains. Que le travail que je ferai aujourd'hui soit pour ta gloire. Que chaque tâche soit accomplie avec dévouement et amour. Que chaque obligation soit remplie comme une offrande agréable sur ton autel. Que je ne recherche pas la reconnaissance des hommes, mais le sourire de ton regard. Que je ne sois pas attaché aux applaudissements de ce monde, mais aux bienfaits de ton cœur. Que je sois fidèle dans les petites choses, diligent dans les grandes, un exemple de droiture, d'humilité, de service. Aide-moi à travailler avec joie, à servir avec zèle, à vivre avec un but. Seigneur, prends mes relations en ce jour, que dans ma maison, au travail, dans la rue, je sois un reflet de ta lumière, que ceux qui croiseront mon chemin voient en moi ton amour, qu'ils ressentent dans mes paroles ton soin, qu'ils perçoivent dans mes gestes ta bonté. Préserve-moi de l'orgueil, de l'impatience, de la colère. Donne-moi un cœur prêt à pardonner, à comprendre, à accueillir. Que je sois un pont là où il y a de la distance, un baume là où il y a une blessure, la paix là où il y a un conflit. Que je parle moins et aime davantage, que je juge moins et serve davantage, que je me plaigne moins et remercie davantage. Que ma vie en ce jour soit un témoignage vivant de ta grâce. Ô Père bien-aimé, je te supplie, transforme-moi continuellement. Ne permets pas que je me contente de ce que j'ai déjà été, de ce que j'ai déjà atteint, de ce que j'ai déjà appris. Donne-moi soif de plus, faim de plus, désir de plus de toi. Que je ne me complaise pas dans une zone de confort spirituel, que je ne m'arrête pas dans la marche de la foi, que je ne me perde pas dans une routine sans but. Renouvelle en moi l'ardeur de croître, le désir de porter du fruit, le courage de changer. Que chaque matin soit pour moi comme le premier jour de ma conversion, comme le premier amour, comme la première rencontre avec ton regard. Que je ne devienne pas insensible à ta voix, que je n'endurcisse pas mon cœur, que je n'éteigne pas la flamme de ton esprit en moi. Seigneur, je ne veux pas être le même à la fin de ce jour. Je veux qu'au coucher du soleil, je puisse regarder en arrière et voir que quelque chose en moi a été transformé, que quelque chose en moi a été façonné par tes mains, que ma foi ait grandi, que mon espérance se soit fortifiée, que mon amour se soit approfondi, que les luttes du jour aient servi à polir mon caractère, à purifier mes intentions, à me rapprocher de toi. Que les victoires ne me rendent pas arrogant, que les chutes ne me fassent pas renoncer. Que je voie ta main en toutes choses, que je reconnaisse ton action en toutes choses, que je glorifie ton nom en toutes choses. Et en te consacrant ce jour, Seigneur, je te consacre aussi mon avenir. Je remets entre tes mains tous mes plans, tous mes rêves, tous mes projets. Je mets ma confiance en toi, Seigneur. Je crois que tes pensées sont plus hautes que les miennes, que tes voies sont parfaites, que ton temps est souverain. Apprends-moi à attendre en toi, à me reposer en toi, à suivre paisiblement le rythme de ton dessein.
Enlève de moi l'anxiété, arrache de moi la peur, fais taire en moi toute voix de doute. Apprends-moi à faire confiance comme un enfant dans les bras de son père. Apprends-moi à croire comme Abraham, qui crut avec espérance contre toute espérance, et vit s'accomplir ce qui était impossible aux hommes. Merci Seigneur, pour cette nouvelle opportunité de vivre pour toi. Merci car ta miséricorde m'a atteint, car ta grâce m'a transformé, car ton amour me soutient. Merci car je sais que tu es avec moi aujourd'hui, demain et pour toujours. Et c'est pour cela qu'en terminant cette prière matinale, je déclare de toute la force de mon âme, je suis à toi, Seigneur, entièrement à toi. Ma journée est à toi, ma vie est à toi, mon avenir est à toi. Tout ce que je suis et tout ce que je deviendrai t'appartient. Que ta volonté s'accomplisse en moi, que ton dessein se réalise en moi, que ton plan parfait s'accomplisse en moi. Père bien-aimé, scelle cette prière par ton esprit. Que ces paroles ne soient pas seulement un son, mais une vérité vivante dans mon cœur. Que je marche aujourd'hui revêtu de ta grâce, illuminé par ta lumière, protégé par ton amour. Que là où mes pieds fouleront, il y ait la paix. Que là où mes mains toucheront, il y ait la bénédiction. Que là où ma voix se fera entendre, il y ait l'espérance. Que je sois le sel et la lumière dans ce monde. Que je sois une lettre vivante du Christ. Que je sois le reflet de ton royaume. Ainsi, je termine cette prière du matin, remplie de gratitude, remplie d'espérance, remplie de confiance. Car je sais en qui j'ai cru, et je suis certain qu'il est puissant pour garder mon trésor jusqu'au dernier jour. 2 Timothée chapitre 1 verset 12. Je te loue, Seigneur. Je t'adore. Je t'exalte. Tu es le Dieu qui me guide, le Dieu qui me garde, le Dieu qui me transforme, le Dieu qui m'aime d'un amour éternel. Et je déclare pour moi-même, pour le ciel et pour tout l'univers, avec le Christ à mes côtés, rien ne me manque, rien ne me vainc, rien ne me sépare de l'amour de Dieu. Que cela soit ma paix en ce jour, que cela soit ma force, que cela soit mon inspiration. Au nom de Jésus-Christ, mon Seigneur et Sauveur, je prie, je crois, j'espère. Amen. Amen. Seigneur mon Dieu, Père de miséricorde, source inépuisable de compassion et de bonté, en ce matin où ta lumière dissipe les ténèbres et où un nouveau jour se déploie devant moi comme un don de ta grâce, je viens devant ton trône non seulement pour t'offrir ma vie, mais pour intercéder en faveur de mes frères, pour ceux qui en cet instant crient en silence, pour ceux dont les douleurs sont invisibles aux yeux des hommes, mais entièrement dévoilées devant toi. Père, je me tiens à la brèche, comme ton serviteur, comme ton Fils bien-aimé, qui sait que tu entends la prière de ceux qui te cherchent en vérité. Je viens implorer, Seigneur, pour ceux qui, en cette aube, portent le fardeau de la souffrance, de la perte, de la maladie, de la solitude. Étends ta main, ô Dieu, fais resplendir ta lumière sur ceux qui sont dans les ténèbres. Envoie ta parole qui guérit, ton esprit qui console, ton amour qui restaure. Seigneur, mon cœur se brise pour ceux qui souffrent dans leur chair. Combien, en ce matin, sont alités dans des hôpitaux, dans des maisons silencieuses, dans des lieux d'isolement, gémissant sous le poids de la maladie. Combien luttent contre des maladies chroniques, combien affrontent des diagnostics difficiles, combien mènent des batailles cachées contre des douleurs que la médecine ne peut apaiser. Ô Père bien-aimé, tu es le Dieu qui guérit, le médecin des médecins, le Seigneur de la vie et de la mort. Je me souviens de ta parole. Je suis l'Éternel, celui qui te guérit. Exode 15, 26. C'est pourquoi, en ce matin, je t'en supplie. Visite les malades de ton toucher puissant. Restaure les forces de l'abattu. Donne du soulagement à celui qui gémit dans la douleur. Renouvelle l'espérance de celui qui ne voit plus d'issue. Verse ton baume sur les blessures du corps et de l'âme. Que ton esprit souffle la vie sur les eaux desséchées, que ton amour réchauffe les cœurs fatigués, que ta grâce accomplisse des miracles là où il n'y a plus d'espoir humain. Père chéri, je prie pour ceux qui pleurent l'absence de leur bien-aimé. Combien de foyers, en ce matin, sont marqués par le deuil, par la nostalgie qui transperce la poitrine comme une lame, par l'absence qui résonne dans les pièces de la maison et de l'âme.
Combien de parents ont enterré leurs enfants? Combien d'enfants sont devenus orphelins? Combien d'époux cheminent désormais seuls sur la route de la vie? Seigneur, toi seul sais ce que c'est que de perdre un fils. Toi seul connais la douleur de voir l'aimé livré à la mort. C'est pourquoi toi seul peux consoler comme nul autre. Ta parole nous rappelle « Heureux ceux qui pleurent, car ils seront consolés ». Matthieu 5,4. Viens, Seigneur, console les cœurs en deuil. Embrasse ceux qui pleurent en secret. Donne-leur la force de continuer. Ramène à leur mémoire l'espérance de la résurrection, la certitude qu'en toi, la mort n'a pas le dernier mot, qu'en Christ, la vie triomphe, qu'une rencontre est préparée dans l'éternité pour ceux qui croient en ton nom. Père Saint, j'intercède en ce matin pour les perdus, pour ceux qui ne te connaissent pas encore, pour ceux qui errent sur les chemins de la vie sans but, sans sens, sans paix. Combien sont prisonniers des illusions du monde? Combien ont soif de sens sans savoir où l'étancher? Combien courent après le vent? Combien cherchent à faire taire le vide de l'âme par le vacarme du péché? Ô Dieu, ouvre les yeux des aveugles spirituels, brise les chaînes qui les retiennent, éclaire de ta lumière les chemins de ceux qui marchent dans les ténèbres. Comme le dit ta parole, le Fils de l'homme est venu chercher et sauver ce qui était perdu. Luc 19,10. Viens Seigneur, sauve les perdus, touche les cœurs endurcis, rappelle les enfants prodigues à la maison, que dès aujourd'hui des âmes soient atteintes par ton amour, que des vies soient transformées par ta puissance, que des cœurs se rendent à ton appel de grâce. Seigneur, je prie pour ceux qui se sentent seuls, oubliés, abandonnés, pour ceux qui, même entourés de gens, portent une profonde solitude dans leur âme, pour ceux qui n'ont pas d'épaule sur laquelle pleurer, pas d'oreille pour les écouter, pas de voix pour les encourager. Ô Dieu de toute consolation, sois toi le compagnon du solitaire, qu'ils sentent ton étreinte invisible, qu'ils entendent ton murmure d'amour, qu'ils sachent qu'ils ne sont jamais seuls, car tu as promis, je ne te délaisserai point et je ne t'abandonnerai point. Hébreux 13,5. Lève, Seigneur, des hommes et des femmes, qui soient des instruments de ton amour dans la vie des solitaires. Que moi-même, Père, je sois la réponse à la prière de quelqu'un aujourd'hui. Utilise-moi pour être une bénédiction, pour être une présence, pour être une voix d'espérance. Père bien-aimé, j'intercède pour les affligés d'esprit, pour les angoissés, pour les désespérés. Combien, Seigneur, en ce matin, ont pensé à renoncer à la vie, à abandonner leurs rêves, à mettre fin à leur existence, car ils ne voient plus d'issue. Combien se noient dans des larmes que personne ne voit, combien crient au secours dans le silence de la nuit, combien se cachent derrière des sourires forcés, mais sont brisés, épuisés, blessés à l'intérieur. Viens Seigneur, sauve le désespéré, étends ta main puissante et relève l'abattu. Donne aux fatigués de nouvelles forces, aux faibles la puissance de recommencer. Renouvelle la joie de vivre, rallume la flamme de l'espérance. Comme le dit le psalmiste, « Pourquoi t'abattes-tu, mon âme, et gémis-tu au-dedans de moi? Espère en Dieu, car je le louerai encore. Il est le salut de mon visage et mon Dieu. » Psaume 42,11. Que cette vérité résonne dans les cœurs affligés en ce matin. Seigneur, je crie pour ceux qui souffrent de l'injustice, de l'oppression, de la persécution. Combien de nos frères sont calomniés, méprisés, maltraités à cause de la foi, de la vérité, de la justice. Combien, dans des lieux lointains, sont emprisonnés, torturés, tués pour avoir confessé ton nom. Ô Dieu de justice, viens au secours de tes enfants. Fortifie-les dans l'épreuve, donne-leur le courage de rester fermes. Qu'ils sentent ton esprit les soutenir. Qu'ils se rappellent que grande est la récompense qui les attend au ciel. Et nous, Seigneur, qui avons encore la liberté de t'adorer, que nous ne soyons pas lâches ni négligents, que nous soyons des intercesseurs fidèles, que nous soyons la voix de ceux qui ne peuvent parler, que nous soyons des mains tendues vers ceux qui souffrent. Père Saint, je prie en ce matin pour les enfants abandonnés, pour les orphelins, pour les veuves, pour les pauvres, pour
pour les étrangers qui réclament une place dans ce monde. Que ton amour les atteigne, que ton Église les embrasse, que ta miséricorde les enveloppe. Comme le dit ta parole, Père des orphelins, défenseur des veuves, tel est Dieu dans sa sainte demeure. Psaume 68, 5. Que les oubliés de la terre soient rappelés au souvenir du ciel. Que ta main se tende sur ceux que personne ne voit, que ta grâce couvre ceux que personne n'aime, que ta bonté transforme des destins et des histoires. Seigneur, donne-nous une vraie compassion. Que notre prière ne soit pas seulement des mots jetés au vent, mais un cri qui naît d'un cœur qui ressent la douleur du prochain. Que je ne fasse pas que prier, mais que je sois prêt à agir. Que je ne fasse pas que demander, mais que je tende la main. Que je ne parle pas seulement d'amour, mais que je le vive. Que je sois aujourd'hui un instrument entre tes mains pour alléger les douleurs, essuyer les larmes, apporter l'espérance. Que je voie dans le nécessiteux le visage même du Christ et que je le serve avec joie et respect. Merci Seigneur, car je sais que tu entends la prière de l'intercesseur. Je sais que le cri du juste parvient jusqu'à ton trône et touche ton cœur. C'est pourquoi j'ai confiance. Tu es déjà à l'œuvre. Tu es déjà en train de guérir, de consoler, de sauver, de restaurer. Tu relèves déjà les tombés, tu libères déjà les captifs, tu renouvelles déjà les épuisés. Tu es le Dieu qui fait des merveilles, le Dieu qui transforme la douleur en danse, les pleurs en chant, la tristesse en joie. Tu es le Dieu qui fait toutes choses nouvelles. Et ainsi je termine cette intercession matinale, Seigneur, rempli d'espérance et de confiance, car je sais que tu es fidèle. Car je sais que ton amour est plus grand que toute douleur, plus fort que toute mort, plus puissant que toute affliction. Je te loue, Père. Je te rends grâce pour chaque vie qui, en cet instant, est touchée par ton action. Je te glorifie pour chaque âme qui sera sauvée, pour chaque malade qui sera guéri, pour chaque cœur qui sera consolé. En toi, Seigneur, les nécessiteux trouvent un refuge, les fatigués trouvent du repos, les perdus trouvent le chemin. Au nom de Jésus-Christ, mon Seigneur et mon Sauveur, je prie, je crois et j'espère. Amen. Amen. Que la paix de Dieu, qui surpasse toute intelligence, garde ton cœur et ta pensée en ce jour. Va en paix et sois lumière dans le monde. Seigneur mon Dieu, Père de toute gloire, Créateur des cieux et de la terre, en ce matin où la douce lumière du soleil commence à réchauffer le visage de la terre, et où tout autour de moi semble chanter des louanges à ton nom, je me tiens devant toi avec un cœur émerveillé, une âme soumise en adoration, les yeux de la foi levés pour contempler ta majesté. Avant que le jour n'avance, avant que les voix du monde ne tentent d'étouffer ta voix, je choisis de m'arrêter, je choisis de te louer, je choisis, Seigneur, de remplir mon esprit de la douce reconnaissance de qui tu es et de combien tes œuvres sont merveilleuses. Comme le dit ta parole, les cieux racontent la gloire de Dieu et le firmament annonce l'œuvre de ses mains. Psaume 19, verset 1. Et moi, Seigneur, je veux être une voix de plus pour proclamer ta grandeur. Je veux être une voix de plus qui se joint au cœur de la création qui ne cesse de t'exalter. Que ton monde est beau, Père, celui que tu as créé. Que les détails de ton œuvre sont parfaits. Lorsque je regarde les cieux ce matin, je vois ton trône établi au-dessus de tout. Je vois ton règne sur le temps et l'espace. Je vois ta main qui soutient chaque étoile, qui guide chaque planète, qui règle les cycles de la lune et du soleil. Lorsque je regarde la terre, je vois ta bonté dans chaque fleur qui s'ouvre, dans chaque feuille qui danse au souffle du vent, dans chaque oiseau qui chante pour saluer le nouveau jour. Lorsque je sens le parfum du matin, la fraîcheur de la rosée, la chaleur du soleil levant, mon cœur se remplit de gratitude et de louange. Car tout, Seigneur, absolument tout, révèle qui tu es. Un Dieu sage, puissant, aimant, parfait en tout ce qu'il fait. Ô Dieu, que tes œuvres sont nombreuses. Tu les as toutes faites avec sagesse. La terre est remplie de tes richesses. Psaume 104, verset 24. Lorsque je m'arrête pour contempler ton action dans la nature, je suis amené à réfléchir à la grandeur de ton être. La mer agitée, avec ses vagues qui vont et viennent, obéit à la limite que tu lui as tracée. Les fleuves se précipitent vers la mer,
mais la mer ne déborde jamais au-delà de ce que tu as fixé. Les montagnes se dressent comme des monuments de ta force, les vallées s'étendent comme des témoins de ta bonté, les champs se parent de verdure comme une expression de ta générosité. Que dirais-je, Seigneur, devant de si grandes merveilles? Qui suis-je pour mériter de contempler tant de beauté? Qu'est-ce que l'homme pour que tu te souviennes de lui, et le Fils de l'homme pour que tu le visites? Psaume 8, verset 4. Et pourtant, tu nous as créés pour jouir de tout cela. Tu nous as fait intendants de ta création. Tu nous accordes, chaque matin, le privilège de voir ta main qui soutient le monde avec amour. Père bien-aimé, ce matin je veux te louer pour les grandes choses comme pour les petites, pour ce que mes yeux perçoivent, et pour ce qui passe inaperçu mais qui est tout autant ton œuvre. Je te loue pour les montagnes immenses et pour les gouttes de rosée qui reposent délicatement sur les pétales des fleurs. Je te loue pour le grondement du tonnerre et pour le doux murmure de la brise. Je te loue pour l'éclat du soleil et pour la fraîcheur des ombres. Je te loue pour les oiseaux qui traversent le ciel et pour les petits insectes qui travaillent sans relâche dans les jardins. Je te loue, Seigneur, car en tout, je vois ta main. En tout, je ressens tes soins. En tout, je sens ta présence. Et pas seulement dans la nature, Père, mais dans les petites bénédictions du quotidien, celles que je reçois si souvent sans réaliser combien elles sont précieuses. L'air que je respire, pur et léger, fruit de ton souffle de vie. La nourriture qui arrive sur ma table, résultat de la terre que tu as fécondée, de la pluie que tu as envoyée, du soleil que tu as fait briller. L'abri qui me protège, don de ta providence. La santé qui me soutient, manifestation de ta bonté. Les affections qui m'entourent, preuve de ton amour. Tout, Seigneur, tout vient de toi. Je ne possède rien qui ne soit ton présent, aucun bien ne m'est dû, tout je le reçois parce que tu es un Dieu généreux et fidèle. Père bien-aimé, comment ne pas te louer face à tant de bonté? Comment ne pas t'exalter quand toute la création te glorifie? Comment ne pas te rendre grâce quand tout autour proclame « Le Seigneur règne, le Seigneur est bon, le Seigneur est digne de toute louange » Comme dit le psalmiste, « Grand est le Seigneur et très digne de louange, et sa grandeur est insondable. » Psaume 145, verset 3. Et c'est cela que proclame mon cœur ce matin. Grand es-tu, Seigneur, majestueux es-tu, Dieu éternel, que ton nom soit exalté aujourd'hui et à jamais, que mes lèvres, Seigneur, s'ouvrent pour t'adorer, que mon cœur se remplisse de révérence, que tout mon être se prosterne devant ta sainteté, que, tout comme les cieux déclarent ta gloire, que les étoiles proclament ta majesté, que la mer rugisse ta puissance, moi aussi, fragile créature tienne. Je sois une voix dans ce grand cœur qui ne cesse de t'exalter, que ma vie soit un hymne de gratitude, que mes gestes soient des notes de louange, que ma marche soit une mélodie d'obéissance à ta volonté. Seigneur, aide-moi à ne pas être insensible à ta création. Que je ne passe pas devant les merveilles de ton monde avec des yeux aveugles et un cœur endurci. Apprends-moi à m'arrêter pour écouter le chant des oiseaux, pour sentir le parfum des fleurs, pour admirer le bleu du ciel, pour contempler la brillance des étoiles. Apprends-moi à voir dans chaque détail du monde tes soins pour nous, ton zèle, ton amour. Que mon cœur soit reconnaissant pour chaque nouveau matin, pour chaque nouveau jour, pour chaque nouvelle opportunité de vivre entouré de tant de preuves de ta bonté. Ô Dieu, je te loue car tu es le Dieu qui soutient l'univers par la parole de sa puissance. Hébreux chapitre 1, verset 3. Rien n'échappe à ton contrôle, rien n'échappe à ton regard. Les cycles de la nature suivent le rythme que tu as établi. Les saisons vont et viennent selon ton ordre. Le soleil se lève et se couche selon ton décret. La pluie tombe quand tu l'ordonnes. Le vent souffle selon ta volonté. Tout bouge au rythme de ta souveraineté. Et en reconnaissant cela, Seigneur, mon cœur se remplit de paix. Car si tu soutiens les cieux et la terre, combien plus ne soutiendras-tu pas ma vie? Si tu revêts les lys des champs d'une telle beauté, si tu nourris les oiseaux du ciel, combien plus ne prendras-tu pas soin de moi, créé à ton image et à ta ressemblance? Matthieu chapitre 6,
versets 26 à 30. Béni sois-tu, Seigneur, pour un si grand amour. Père d'amour, je veux ce matin te louer pour les bénédictions invisibles, celles que je ne peux toucher de mes mains, mais qui sont aussi réelles que le soleil qui brille dehors. Je te loue pour la paix qui inonde mon cœur, fruit de ta présence. Je te loue pour l'espérance qui me maintient debout, même dans les jours difficiles. Je te loue pour la joie qui naît dans l'âme, même au milieu des luttes. Je te loue pour la consolation que seul ton esprit peut donner. Je te loue pour la certitude que je ne suis jamais seul, car tu es Dieu Emmanuel, Dieu avec nous, Dieu proche. Et ainsi, Seigneur, en ce matin que tu as créé, je te rends louange. Louange pour la merveilleuse création qui témoigne de ta gloire. Louange pour ta fidélité qui soutient l'univers. Louange pour ta bonté qui se renouvelle chaque matin. Louange parce que tu es digne, parce que tu es saint, parce que tu es Dieu. Que tout mon être t'adore. Que ma vie soit un chant de gratitude. Que ma marche soit un hommage à ton amour. Que mes jours soient dédiés à te glorifier. Et que, en regardant ta création, je me souvienne toujours, grand est le Seigneur, et très digne de louange. Ainsi je prie, ainsi je te loue, ainsi je te bénis, au nom saint de Jésus, mon Sauveur, mon Seigneur, mon Roi. Amen. Amen. Seigneur mon Dieu, Père bien-aimé et fidèle, en ce matin où ta lumière perce une fois de plus les ténèbres de la nuit et annonce un nouveau jour, je viens à toi avec un cœur soumis, une âme entièrement livrée, un esprit assoiffé de ta présence. Je viens, Seigneur, car je sais combien j'ai besoin de toi. Je viens car, sans ta force, je ne peux pas vaincre les défis qui se dressent devant moi. Je viens car, sans ton secours, je ne peux pas résister aux tentations qui, telles des pièges cachés, tentent d'enlacer mes pas tout au long du chemin. Je viens car, sans ton esprit, je ne peux pas rester ferme dans l'intégrité qui te plaît. C'est pourquoi, Père, en ce matin, je t'implore de toute mon âme. Fortifie-moi, Seigneur, revêt-moi de la puissance d'en haut. Soutiens-moi de ta main puissante, afin que je ne tombe pas, que je ne trébuche pas, que je ne m'écarte pas de ton chemin. Ô Dieu, tu connais mon cœur. Tu sais combien il est fragile, combien il se laisse facilement séduire par les illusions du monde, combien il est enclin à l'erreur. Tu connais mes faiblesses. Tu connais les domaines de ma vie où je suis le plus vulnérable. Tu connais les pièges que l'ennemi prépare pour moi. C'est pourquoi je te demande, Seigneur, délivre-moi de moi-même. Délivre-moi des désirs désordonnés de mon cœur. Délivre-moi des penchants qui m'éloignent de toi. Délivre-moi, Seigneur, des pensées qui ne te glorifient pas, des paroles qui n'édifient pas, des attitudes qui ne t'honorent pas. Donne-moi un cœur pur, ô Dieu, et renouvelle en moi un esprit inébranlable. Psaume 51, 10. Que ton Saint-Esprit habite en moi avec puissance, qu'il soit mon maître, mon guide, mon protecteur tout au long de ce jour. Seigneur, tu as dit dans ta parole que dans le monde nous aurions des tribulations. Jean 16, 33. Et je sais que les combats sont réels. Je sais que les ennemis de l'âme rôdent, que le péché se glisse sous des formes séduisantes, que les tentations se déguisent en opportunités, que les épreuves se présentent comme des raccourcis faciles. Mais ce matin, Seigneur, je choisis de te chercher. Je choisis de dépendre de toi. Je choisis de déclarer que tu es plus grand en moi que celui qui est dans le monde. Première épître de Jean 4, 4. C'est pourquoi, Père, revêt-moi de ton armure, afin que je puisse résister aux mauvais jours et après avoir tout surmonté, demeurer ferme. Éphésiens 6, 13. Ceins-moi de la ceinture de la vérité, revêt-moi de la cuirasse de la justice, chausse mes pieds du zèle de l'évangile de paix. Donne-moi le bouclier de la foi pour éteindre les traits enflammés du malin, le casque du salut pour protéger mon esprit, l'épée de l'esprit qui est ta parole, et que je marche aujourd'hui sous ta protection, entouré de ta lumière, gardé par ta grâce. Père bien-aimé, les tentations viendront, je le sais. Elles viendront dans les pensées, dans les paroles, dans les actes. Elles viendront déguisées en choix inoffensifs, en petites concessions, en accords silencieux avec l'erreur. C'est pourquoi, Seigneur, donne-moi le discernement pour reconnaître le mal, même lorsqu'il se déguise en bien.
Donne-moi des yeux spirituels pour voir au-delà des apparences. Donne-moi la sensibilité pour entendre ta voix lorsque le monde crie ses mensonges. Donne-moi le courage de dire non au péché, même si cela me coûte l'approbation des hommes, même si cela me met à contre-courant du monde, même si cela me fait marcher seul. Que je sois, Seigneur, fidèle à toi par-dessus tout. Que je recherche plus ton approbation que la reconnaissance des hommes. Que je craigne plus de te déplaire que de perdre ce que ce monde offre. Ô Dieu, aide-moi à garder l'intégrité dans le secret, quand personne ne voit, quand personne n'entend, quand personne n'est là pour juger. Que je craigne le Seigneur en tout temps, que je marche devant toi avec un cœur sincère, que je vive d'une manière digne de l'évangile de Christ. Philippiens 1, 27. Délivre-moi de l'hypocrisie, Seigneur. Délivre-moi de paraître intègre aux yeux des hommes tout en étant souillé devant toi. Délivre-moi d'honorer tes lèvres tout en tenant mon cœur loin de toi. Que mon intégrité soit véritable, profonde, réelle. Que mon caractère soit façonné par ta parole. Que mes choix soient guidés par ton esprit. Que mes chemins soient affermis dans ta vérité. Seigneur, je sais que l'ennemi ne se repose pas. Il rôde comme un lion rugissant, cherchant qui dévorer. Première épître de Pierre 5, 8. Mais je sais aussi, Père, que tu es le Dieu qui veille sur moi. Tu es le gardien d'Israël, qui ne sommeille ni ne dort. Psaume 121, 4. Tu es le bouclier qui me protège, la tour forte où je cours et où je suis en sécurité. C'est pourquoi, Seigneur, aide-moi à veiller, que je ne baisse pas la garde, que je ne m'endorme pas spirituellement, que je ne me relâche pas dans la foi. Réveille en moi un esprit vigilant, attentif, alerte. Que je sois toujours prêt à dire non au mal, à fuir le péché, à résister au diable et le voir fuir loin de moi. Jacques 4, 7. Père Saint, ce matin je te prie, donne-moi la maîtrise de moi-même, maîtrise sur mes pensées, afin qu'elles soient pures et agréables à toi. Maîtrise sur mes sentiments, afin qu'ils ne deviennent pas les maîtres de mon âme. Maîtrise sur ma langue, afin que n'en sortent que des paroles de vie. Maîtrise sur mes yeux, afin qu'ils regardent ce qui édifie. Maîtrise sur mes pieds, afin qu'ils ne marchent pas sur les sentiers de perdition. Maîtrise sur mes mains, afin qu'elles soient des instruments de bénédiction. Maîtrise sur tout mon être, afin que je vive pour ta gloire. Seigneur, que mon plus grand désir aujourd'hui soit de te plaire, que j'aime ta sainteté, que je recherche ta volonté, que je soupire après ta présence, que je fuis le péché comme on fuit la mort, que je haïsse le mal comme tu le hais, que j'aime le bien comme tu l'aimes, que je me réjouisse dans ta loi, que je médite jour et nuit, qu'elle soit une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Psaume 119, 105. Que ta parole soit toujours dans mon esprit, sur mes lèvres, dans mon cœur, comme un bouclier contre les tentations. Père bien-aimé, donne-moi la force d'être fidèle dans les petites choses, car je sais que l'intégrité se révèle dans ce qui est caché, dans ce que personne ne voit, dans ce que personne n'applaudit. Aide-moi à être honnête dans les petites choses, juste dans les petites décisions, saint dans les petits gestes. Que je ne néglige pas les petits « oui » que je dis à ta volonté, ni les petits « non » que je dis au péché. Car ce sont eux qui forgent mon caractère, ce sont eux qui bâtissent mon histoire, ce sont eux qui révèlent mon amour pour toi. Et lorsque les tentations deviendront trop fortes, lorsque le poids du monde menacera de m'écraser, lorsque ma chair voudra faiblir, Seigneur, relève-moi par ta puissance, soutiens-moi de ta main fidèle, donne-moi la victoire qui vient d'en haut, que je surmonte le mal par le bien, le péché par la sainteté, le monde par la foi. Comme le dit ta parole, car tout ce qui est né de Dieu triomphe du monde, et la victoire qui triomphe du monde, c'est notre foi. Première épître de Jean 5, 4. Que ma foi, Seigneur, soit ferme, vivante, agissante, qu'elle me fasse triompher du péché, des tentations, du mal. Merci, Seigneur, car je sais que tu m'écoutes. Je sais que ton esprit agit déjà en moi, me fortifiant, me préparant au combat de ce jour. Je sais que je ne marche pas seul. Je sais que tu es avec moi.
Je sais que ta présence est mon plus grand trésor, mon plus grand bouclier, ma plus grande victoire. C'est pourquoi je te loue, je te bénis, je te glorifie en ce matin. Et ainsi je prie, plein de confiance, plein d'espérance, plein d'amour. Aide-moi, Seigneur, à rester fidèle. Que ma journée soit un hommage à ta sainteté. Que ma vie soit un témoignage de ta puissance. Que je sois sel et lumière, que je sois une lettre vivante, que je sois à toi. Au nom de Jésus-Christ, mon Seigneur et Sauveur, je prie, je crois et j'espère. Amen. Amen. Seigneur mon Dieu, Père de la paix éternelle, en ce matin qui naît comme un souffle de ta miséricorde sur la terre, je viens à toi une fois de plus, avec un cœur soumis, une âme ouverte, un esprit avide de recevoir ce que toi seul peux donner. Je viens, Seigneur, car je reconnais combien j'ai besoin de toi. Je viens parce que je sais que sans ta présence, sans ta grâce, sans ton souffle de vie en moi, il n'y a pas de paix qui demeure, il n'y a pas de joie qui soit complète, il n'y a pas de sérénité qui résiste aux épreuves du chemin. Et c'est pourquoi, en ce matin, avant que les voix du monde ne tentent de remplir mon cœur de peur, d'anxiété, d'inquiétude, je me recueille en prière et je crie, Seigneur, accorde-moi la paix qui vient d'en haut, la paix que le monde ne connaît pas, la paix qui surpasse toute intelligence. Philippiens chapitre 4, verset 7. Remplis-moi de ta sérénité, de ton calme, de ton repos. Que mon cœur se calme en toi, que mon esprit s'abrite dans ton amour. Père bien-aimé, tu sais combien le monde tente de nous voler notre paix. Tu sais combien les préoccupations se multiplient chaque jour. Tu sais combien les fardeaux deviennent lourds, combien les responsabilités s'accumulent, combien les pressions de la vie menacent d'écraser notre âme. Tu sais combien les vents contraires soufflent fort, combien les tempêtes se lèvent, combien les peurs s'insinuent, essayant de jeter des ombres sur le cœur. Mais en ce matin, Seigneur, je choisis de croire en ton soin. Je choisis de jeter sur toi toutes mes inquiétudes, car je sais que tu prends soin de moi. Première épître de Pierre, chapitre 5, verset 7. Je choisis de me reposer dans tes bras, de faire confiance à ton amour, d'espérer en ton action. Je choisis la paix qui vient de toi. Seigneur, tu es le Dieu de paix. Tu es le Dieu qui apaise la mer déchaînée d'un seul mot. Tu es le Dieu qui fait cesser la tempête et apporte le calme au cœur. Psaume 107, versets 29 à 30. Tu es le Dieu qui visite tes enfants dans la détresse et répand sur eux le baume de la consolation. Tu es le Dieu qui dit à l'affligé, « Ne crains rien, car je suis avec toi. Ne promène pas des regards inquiets, car je suis ton Dieu. Je te fortifie, je viens à ton secours, je te soutiens de ma droite triomphante. » Ésaïe chapitre 41, verset 10. C'est pourquoi, Seigneur, en ce matin je m'approche de toi et je crie, « Apaise mon âme. Fais taire les voix de la peur. Calme les vents de l'inquiétude. Apaise les vagues de l'anxiété. Apporte, Seigneur, ta paix dans mon cœur. Une paix qui ne dépend pas des circonstances. Une paix qui ne vacille pas devant les nouvelles du jour. Une paix qui reste ferme, car elle est fondée en toi. Père d'amour, je t'en supplie, donne-moi la sérénité face aux épreuves. Lorsque les problèmes viendront, car ils viendront, aide-moi à lever les yeux vers toi avant de regarder les difficultés. Aide-moi à me souvenir que tu es plus grand que toute crise, plus grand que tout combat, plus grand que toute douleur. Que je ne sois pas comme Pierre, qui, en détournant les yeux de Jésus pour regarder le vent fort, commença à couler. Matthieu chapitre 14, verset 30. Que mes yeux restent fixés sur toi, Seigneur. Que je marche sur les eaux des adversités, non pas parce que j'ai en moi-même de la force, mais parce que ta puissance me soutient, parce que ta main me tient, parce que ta voix m'encourage en disant « C'est moi, n'ayez pas peur ». Matthieu chapitre 14, verset 27. Seigneur, combien de fois mon cœur se laisse emporter par les inquiétudes de la vie? Combien de fois je perds le sommeil à anticiper des problèmes qui n'arriveront peut-être jamais? Combien de fois je laisse les soucis prendre la place de la paix, les peurs étouffer la voix de l'espérance, l'anxiété assombrir la lumière de ta promesse? Mais en ce matin, je te demande,
Délivre-moi, Seigneur, de toute inquiétude qui ne vient pas de toi. Apprends-moi à vivre un jour à la fois, à me confier en ton soin dans chaque détail, à me reposer dans la certitude que ton amour m'environne par derrière et par devant, et que tu poses ta main sur moi. Psaume 139, verset 5. Que je puisse dire comme le psalmiste, je me couche et aussitôt je m'endors en paix, car toi seul, Seigneur, tu me fais demeurer en sécurité. Psaume 4, verset 8. Ô Dieu de toute grâce, accorde-moi en ce matin la véritable joie, la joie que seul ton esprit peut donner. Non pas la joie éphémère que le monde propose et qui ne dure que l'instant d'un plaisir passager, mais la joie qui jaillit de ton trône, la joie qui naît de la communion avec toi, la joie qui demeure même au milieu des larmes, car elle est soutenue par l'espérance en ton action. Donne-moi la joie des rachetés, de ceux qui savent que leurs péchés sont pardonnés, de ceux dont le nom est inscrit dans le livre de vie. Donne-moi la joie de ceux qui marchent dans la lumière, de ceux qui vivent dans la paix, de ceux qui vivent dans la vérité. Donne-moi la joie de ceux qui te servent, qui t'aiment, qui te cherchent de tout leur cœur. Seigneur, que ta joie soit ma force en ce jour. Néhémie chapitre 8, verset 10. Que je la trouve dans les choses simples, dans le chant des oiseaux, dans le sourire d'un passant, dans le souffle de la brise, dans la chaleur du soleil, dans la bénédiction d'une nouvelle aurore. Que je la trouve dans les rencontres, dans les gestes de bonté, dans les paroles d'encouragement. Que je la trouve surtout dans la certitude de ta présence, dans la conviction de ton amour, dans la fidélité de ta promesse. Que je puisse chanter comme le psalmiste. Je suis dans la joie quand on me dit « Allons à la maison du Seigneur » Psaume 122, verset 1. Que ma vie soit un hymne d'action de grâce, que ma journée soit un tribut de louange, que mon cœur soit un autel d'adoration. Père chéri, lorsque les épreuves voudront éteindre la flamme de la joie en mon cœur, souffle par ton esprit et rallume ce feu. Lorsque les difficultés menaceront de voler ma paix, enveloppe-moi de ton amour et fais-moi souvenir que tu es le Dieu qui tient toutes choses entre ses mains. Lorsque le découragement voudra s'asseoir à mes côtés, relève-moi par la force de ta parole. Lorsque les pensées de défaite viendront frapper à la porte de mon esprit, fais-moi me souvenir qu'en Christ je suis plus que vainqueur. Romains chapitre 8, verset 37. Lorsque la tristesse voudra habiter mon cœur, remplis-le de l'espérance de ta promesse. Que je vive aujourd'hui les yeux tournés vers l'éternité, le cœur ancré dans ton royaume, les pieds marchant dans la lumière de ta présence. Seigneur, que la paix qui surpasse toute intelligence garde mon cœur et mes pensées en Jésus-Christ. Philippiens chapitre 4, verset 7. Que cette paix soit le bouclier contre les inquiétudes, qu'elle soit l'abri contre les peurs, qu'elle soit le remède contre les douleurs. Que je marche aujourd'hui avec la sérénité de ceux qui se confient dans le Seigneur, avec la tranquillité de ceux qui se reposent dans ses soins, avec la sécurité de ceux qui se réfugient sous ses ailes. Comme le dit ta parole, à celui qui est ferme dans ses sentiments, tu assures la paix parce qu'il se confie en toi. Ésaïe chapitre 26, verset 3. Que mon esprit soit ferme en toi, Seigneur, que mon cœur soit ferme en toi, que ma vie soit cachée en toi. Merci Père, car je sais que tu répands déjà sur moi cette paix. Je sais que ton esprit souffle déjà la sérénité sur mon âme. Je sais que ta présence enveloppe déjà mon être de calme et de repos. C'est pourquoi je te loue, c'est pourquoi je te bénis, c'est pourquoi je t'exalte en ce matin. Que ton nom soit glorifié dans ma vie, que ton amour soit reflété dans mon regard, que ta paix se ressente dans chaque parole que je dirai, dans chaque geste que je ferai, dans chaque pas que je poserai. Ainsi, Seigneur, je termine cette prière du matin, remplie de ta paix, remplie de ta joie, remplie de ton espérance. Et je déclare avec foi, tu es le Dieu de ma paix, tu es le Seigneur de ma joie, tu es le refuge de mon âme. En toi, Seigneur, je me confie. En toi, Seigneur, je me repose. En toi, Seigneur, je me réjouis. Au nom de Jésus-Christ, mon Sauveur et Seigneur, je prie, je crois, et je rends grâce. Amen. Amen. Seigneur mon Dieu, Père de toute gloire, en ce matin où le soleil se lève déjà pour annoncer un nouveau jour de vie,
je viens devant ton trône de grâce avec un cœur prosterné, une âme pleine de révérence, un esprit désireux de réaffirmer devant toi le but suprême de mon existence. Vivre pour ta gloire, marcher selon tes voies, accomplir fidèlement la mission que tu m'as confiée, et être, à chaque instant de ce jour, lumière au milieu des ténèbres, celle qui donne du goût au monde, reflet vivant de ton amour et de ta vérité. Ô Dieu éternel, Créateur des cieux et de la terre, qu'il est précieux, Seigneur, d'ouvrir les yeux chaque matin et de reconnaître, voici le jour que le Seigneur a fait. Réjouissons-nous et soyons dans l'allégresse en lui. Psaume 118, 24. Quel privilège, Père, de se réveiller à un nouveau jour avec la certitude de ton amour, de ta fidélité, de ta présence à mes côtés. Et ce matin, bien plus que de te demander des bénédictions pour moi, bien plus que d'implorer ta provision pour mes besoins, je viens, Seigneur, pour te consacrer ce nouveau jour et pour déclarer de toute la force de mon âme, ma vie est à toi, mon Dieu. Tout ce que je suis, tout ce que je possède, tout ce que je deviendrai est pour la louange de ta gloire. Seigneur bien-aimé, aide-moi à me rappeler, dans chaque décision, dans chaque parole, dans chaque geste, que mon appel est de glorifier ton nom. Que mon objectif principal aujourd'hui ne soit pas de chercher ma propre volonté, ni de satisfaire mes désirs, ni de plaire au monde ou de gagner les applaudissements des hommes, mais de te plaire, de t'honorer, d'être un instrument de ton amour. Comme le dit ta parole, soit que vous mangiez, soit que vous buviez, soit que vous fassiez quelques autres choses, faites tout pour la gloire de Dieu. Première épître aux Corinthiens 10, 31. Que chaque détail de ma journée soit dédié à la louange de ta majesté. Père Saint, le monde autour de moi crie après la lumière. Combien marchent dans les ténèbres, combien errent sans but, combien vivent sans espérance, combien cherchent un sens là où il n'y en a pas. C'est pourquoi je t'implore, fais de moi un phare au milieu de l'obscurité, fais de ma vie un témoignage vivant de ta grâce. Fais de moi, en ce jour, une réponse à la prière de quelqu'un. Que ceux qui croiseront mon chemin ressentent ton amour dans mon regard, entendent ta voix dans ma voix, voient ta bonté dans mes actes, que mes paroles apportent la vie, que mes pas apportent la paix, que mes mains apportent la consolation. Que ma vie soit une lettre ouverte de Christ, connue et lue de tous les hommes. Deuxième épître aux Corinthiens 3, 2. Seigneur, aide-moi à accomplir fidèlement la mission de l'Évangile. Que je n'ai pas honte de ton nom, que je n'ai pas peur d'annoncer ta vérité, que je ne fuis pas les occasions de semer ta parole, que je sois attentif aux portes que tu ouvriras au cours de ce jour. Donne-moi la sagesse de parler au moment opportun, la douceur pour corriger avec amour, le courage de proclamer ton royaume, même au milieu de l'opposition. Donne-moi, Seigneur, un cœur de missionnaire, un cœur passionné pour les âmes, un cœur prêt à servir, à aimer, à se donner pour les autres, comme Christ s'est donné pour moi. Père de miséricorde, ce matin je te demande, dirige mes pas sur le chemin de la justice, que ma vie reflète le caractère de Christ, que je vive avec humilité, pureté, générosité, douceur, que je sois artisan de paix là où il y a conflit, refuge là où il y a douleur, espérance là où il y a découragement. Que je n'oublie pas un seul instant que je suis ton ambassadeur dans ce monde, que je porte le nom de ton Fils sur moi, que j'ai été appelé à être le sel de la terre et la lumière du monde. Matthieu 5, 13-14. Seigneur, que je ne sois pas vaincu par le mal aujourd'hui, mais que je surmonte le mal par le bien. Romains 12, 21. Que les critiques ne me fassent pas reculer, que les offenses ne durcissent pas mon cœur, que les épreuves ne me fassent pas abandonner, que les tentations ne m'égarent pas, que les éloges ne me corrompent pas, que le succès ne m'éloigne pas de toi. Donne-moi un cœur constant, fidèle, ancré dans ta vérité. Donne-moi la joie de ceux qui te servent de tout leur cœur. Donne-moi la satisfaction de ceux qui vivent pour accomplir ton dessein. Que mon plus grand plaisir aujourd'hui soit de marcher dans tes voies, d'obéir à ta parole, de faire ta volonté. Père, je te remets mes dons, les talents que tu m'as confiés.
Utilise-les comme il te plaira. Qu'ils ne soient pas un sujet d'orgueil, mais un instrument d'édification. Qu'ils ne servent pas à promouvoir mon nom, mais à exalter le tien. Que tout ce que je ferai aujourd'hui, grand ou petit, visible ou caché, soit pour le bien d'autrui, pour l'avancement de ton royaume. Comme l'a dit le prophète, « Me voici, Seigneur, envoie-moi. » Ésaïe 6, 8. « Me voici, Seigneur, prends ma vie, utilise mon être, fais de moi ce qui te plaît. Que mes jours soient des semences d'éternité, que mes œuvres glorifient ton nom, que mon existence proclame que tu es Dieu. Ô Père, aide-moi à vivre chaque instant de ce jour en ta présence. Que je commence ce jour avec toi, que je marche avec toi, que je termine ce jour avec toi. Que ta présence soit mon trésor, ta voix ma direction, ton amour ma force. Que je ne me perde pas dans la course des heures, que je ne me distrais pas avec des choses vaines, que je ne m'éloigne pas de ce qui importe vraiment. Aimer le Seigneur mon Dieu de tout mon cœur, de toute mon âme, de toute ma pensée, de toute ma force, et aimer mon prochain comme moi-même. Marc 12, 30 et 1. Seigneur, je sais que ce jour apportera des épreuves. Je sais qu'il y aura des moments où la chair voudra parler plus fort, des moments où le monde voudra séduire, des moments où l'ennemi voudra me faire trébucher. Mais je sais aussi que celui qui est en moi est plus grand que celui qui est dans le monde. Première épître de Jean 4, 4. C'est pourquoi, ce matin, j'invoque ton Saint-Esprit sur moi. Saint-Esprit de Dieu, viens et remplis-moi de ta puissance. Conduis-moi par ta grâce. Scelle mes pensées de ta vérité. Dirige mes pas dans la droiture. Affermis mes pieds sur le roc. Donne-moi l'audace de vivre l'Évangile avec authenticité. Donne-moi le courage de faire le bien, même quand personne ne regarde. Donne-moi la sagesse de choisir ce qui plaît au Père. Donne-moi la sensibilité d'entendre ta voix au milieu du bruit du monde. Saint-Esprit, souffle sur moi en ce matin. Renouvelle mon être. Restaure mes forces. Ravive la flamme de mon premier amour. Ravive en moi la passion pour Jésus. Ravive en moi le zèle pour les âmes. Ravive en moi le désir de vivre dans la sainteté. Conduis-moi de ta main puissante. Oriente mes décisions. Garde mon cœur de toute tromperie. Que je marche aujourd'hui comme quelqu'un qui vit dans l'esprit. Que je marche dans la lumière comme il est dans la lumière. Première épître de Jean 1, 7. Que je sois rempli de ton fruit. Amour, joie, paix, patience, bonté, bienveillance, fidélité, douceur et maîtrise de soi. Galates 5, 22-23. Seigneur, je te remets ce jour. Je te consacre chaque heure, chaque minute, chaque seconde. Que mon agenda soit ton agenda. Que mes projets se soumettent au tien. Que mes rêves s'alignent sur ta volonté. Que tout ce que je ferai aujourd'hui soit pour la louange de ta gloire. Et qu'à la fin de ce jour, je puisse me coucher avec un cœur en paix, sachant que j'ai vécu pour toi, que je t'ai honoré, que j'ai marché en ta présence. Et si je trébuche, si je faillis, si je vacille en chemin, que ton esprit me relève, que ta grâce me restaure, que ton amour me ramène. Merci, Seigneur, pour ce nouveau jour. Merci parce que ta miséricorde s'est renouvelée au lever du jour. Merci parce que ton amour est le même hier, aujourd'hui et pour l'éternité. Merci parce que ton esprit me guide, parce que ta parole m'oriente, parce que ta présence me soutient. Je te loue, je t'adore, je t'exalte, je te consacre ma vie, et je déclare, avec toute ma foi, voici le jour que le Seigneur a fait, et je choisis de vivre pour sa gloire. Je choisis de servir le Seigneur. Je choisis d'être lumière dans le monde et sel de la terre. Je choisis d'accomplir la mission de l'Évangile. Je choisis de suivre la voie du Saint-Esprit. Au nom de Jésus-Christ, mon Seigneur et mon Sauveur, je prie, je crois et je remercie. Amen. Amen.